Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar kegiatan bimbingan teknis tupoksi KPPS pemungutan suara ulang Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin tahun 2020 di Aula Kecamatan Banjarmasin Selatan sebagai upaya pembekalan agar memahami tugas wan wewenang sesuai dengan tupoksi selaku KPPS. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar kegiatan bimbingan teknis tupoksi KPPS pemungutan suara ulang Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin tahun 2020 di Aula Kecamatan Banjarmasin Selatan baisukan Kamis 22 April 2021. Pembekalan bimtek nang diberikan KPU Banjarmasin kepada bubuhan KPPS di Kelurahan Basirih Selatan ini bertujuan sebagai upaya pembekalan agar benar-benar memahami tugas wan wewenang sesuai dengan tupoksi, mengerti tugas pokok wan fungsi selaku KPPS. Demikian dipadahakan PJ Wali Kota Banjarmasin Ahmad Fidayin wayah ditakoni Prima TV. Ahmad Fidayin meminta pada KPPS untuk selalu menjaga protokol kesehatan sesuai dengan anjuran pemerintah. Warga pun dalam pemungutan suara ulang nanti diminta untuk menjaga jarak wan jangan berkerumun serta menggunakan masker. Kepada bubuhan KPPS, Ahmad Fidayin berharap tugas wan fungsi dalam pemungutan suara ulang ini bisa berjalan dengan baik. Baik, terkait tiga kali bimtek di mana dilaksanakan pada hari Rabu, Kamis, dan hari Sabtu ini di dalam rangka untuk suksesi pelaksanaan pemungutan suara ulang oleh KPU Kota Banjarmasin. Ini harapannya adalah masyarakat kita dapat menggunakan hak pilihnya secara maksimal. Nah, dengan demikian makanya dikumpulkan di bimtek semaksimal mungkin. Kita melihat sendiri kawan-kawan yang hadir pada saat ini di KPPS-nya rata-rata anak muda semua, rata-rata muda. Dan saya berharap mereka lebih energik, lebih bergairah nantinya memberitahukan kepada para pemilih bagaimana caranya untuk memilih dan segala macamnya, sehingga pemilih pun akan termotivasi untuk hadir di TPS yang sudah ada. Sekedar diketahui, Mahkamah Konstitusi RI memutuskan Pilkada Banjarmasin 2020 dilakukan pemungutan suara ulang wan memerintahkan untuk mengganti anggota KPPS dengan nang baru.